Kaselehlie, kaselehlie maing ko. Kapingahki Koht ansou mwahu kiset me ketin mweidohng kitail pwe kitail en kin kak ehupene, paiaudaudpene seiloak wet sohte me kak kelehpw. Seiloak wet emenemen kitail, anahne emenemen kitail. Ni atail doadoahkpene pwehki, kitail kak sohte patpene pwehki dahme kitail mi loale. Ahpw atail kapakap ansou koaros, I kamehlele me kitail wia kapakapki emenemen pwe Koht en kak pousehlahte wia doadoahngkin kitail nan mour wet. Kapingahki Koht, mehlel ansou mwahu kiset me mweidohng kitail. Kalahngan kihong Kauno mehlel ihs. Koht, ih Koht emen me limpoak oh loalopwoat. Ahpw Koht sohte kak kotehla sapwellime mahsen. I men nda aramas tohto anahne mwahula. Aramas tohto pil anahne kapai. Soangen anahn tohto mie rehtail, ahpw kitail tehk inoun Koht me I pahn oaralapih. Mwohn atail pahn doula nan mahsen en Koht me I pahn wadekehng kitail. Pwehki sapwellimen Koht mahsen me mihmi nan Malakai 3:10-11. Sapwellime inou mier wasao. E mahsanih, wadohng ie de wahdo 17 nan tehnpas sarawio. A keieu kitail kak kilang me e mahsanih, I pahn ritingada wenihmwen kapai. I pahn ritingada wenihmwen nanleng oh kamwerehdiong uhk soangen kapai kan me ahmw mwomwen nahk kan sohte kak audehda. Oh kesiluh, e mahsanih nan 11, I pahn silehdisang mensihek pohn omw mwaht akan de omw pai kan. Kitail kak kilang mehlel limpoak en Koht menet nan doadoahk wet, de nan mahsen wet, de nan inou wet, mie atail part oh mie sapwellime. Kitail tehk atail part dene kitail wahdo 17 nan tehnpesen Koht. Tamataman me ih mwomw kitail kin nda imw sarawi oh Ngehn en Koht sohte mih mwo. Ia wasa komw kin wiawi audaud sang ie? E mahsanih keieu e pahn ritingada wenihmwen nanleng. Eri iei kapakap, pwe ni ansou me nanleng pahn ritpeseng a Ngehn Sarawi pahn ketido. Ngehn en Koht pahn wadohng kitail wisdom, knowledge and understanding more. Mwo pohnangin mehkan kan. Pwe ni ansou me Ngehn en Koht pahn ketieng kitail, kitail pahn kilang kapai en Koht nan mour wet. Paliuduk oh palingehn. Pwehki keieu e inoukihdi, I pahn ritingada wenihmwen nanleng. Keriau e mahsanih me pahn audehda atail imwen nahk kan. Kesiluh, e pahn irehdi sang kitail doadoahk en tepelo pohn atail mour, pohn atail peneinei, iangahki pohn atail pai. Eri kitail kak kilang me mie atail part nan doadoahk wet ma kitail pahn mihmi loale, kitail pahn claim. Soahng kan me kitail anahne, ma kitail wiewia, kitail ahpw sohte kilangada dahme inoukihdi, kitail pahn claim. Pwe I men nda me kidelipen aramas mihmi nan doadoahk wet, me I pahn nda papah Koht, ahpw soumwahu kaweirailahr. Kompoakepahi, tamataman me inoukihong kitail me pahn silehkitahdi. Koht sohte pahn pihrla oh silehdi atail pai nan atail bank account de ia wasa atail kin doadoahk ie. Koht pahn silehdi keieu atail mohngiong. I pahn nda ma atail mohngiong soahng siluh, atail pwoud, neitail serihkan, oh atail pai. Kitail kak kilang me Koht poakohng kitail. Ahpw ma kitail sohte peikiong Koht, ni doadoahk en 11, tepel pahn tieken pwellong nan atail mour. Sohte wehwehki ma komw kin kesempwalki wadek de medemedewe wasa kiset. Ahpw nan soahng koaros mie sapwellimen Koht inou me pid komwi oh me pid ie, me kitail anahne pilada, me kitail anahne momourki. Keieu ma kitail pahn koasoia pil nan Madiu 6:33. Rapahki mahs wehin Koht, iei ahmw part oh ei part. Oh dahme e kin ketin kupwurperenki, a soahng teikan, lokaiahn wai dene, and he will add it unto you and I, unto us. And everything he will add it unto you. Eri kitail solahr rapahki dahme kupwuren Koht, a kitail uhd ale Koht eh part o, oh kitail tihwokihla. Pwehki nan Madiu 6:25 kohdi, e koasokoasoia madamadau en aramas, atail kin tihwokihla dahme kitail pahn kang, dahme kitail pahn nim, dahme kitail pahn likawih. Ahpw mepwukat koaros sapwellimen Koht. Ih me mahsanih me pahn pwukoahki mepwukat koaros, anahnepen paliwaratail, anahnepen peneinei. A kihong kitail en patail part, kitail en rapahki dahme kupwure. Ia kupwuren Koht ong ie? Ma I kohdohte pohn sampah pwe I en wiewia nsenei oh ngehi pwurala, ia kupwuren Koht me kupwurki I en rapahki? Pwe mwein ekei pak kitail kin medemedewe mwahu, kohla sarawi mwahu pwe I kapakapehr. Soh, e loal. Eri nan wasaht e mahsanih me ia part, anahnepen paliwaratail, pil anahnepen palingehn, ih me pahn sewesehkin kitail. A ih atail part kitail en kak rapahki dahme kupwure. Pwe I men nda ekei pak kitail kin medemedewe me Koht kin liduhkin kitail. Koht kin men kompoakepahnkin kitail. Eri me I koasoia ma kitail wia pwopwoud, oh kitail wehwehki kesempwalpen pwopwoud, oh ia kupwuren Koht me pid kitail aramas oh ih, me wehwehki kitail aramas me lih, a ih me ohl. Kitail kak wadek nan pwuken Lepin Padahk audepen kan, iralaud 31, iretikitik 10 kohdi, koasokoasoia lih mwahu me kin kedirepw rahn koaros, kin pirida ni sohrahn, me ohlo sohte kedirepwki, ohlo kin perenki, ohlo koasoia lih tohto me mwahu. Aleluia. Ahpw sohte me duweiuk. Mehmen me kin likih Koht, mehmen me kaperenda Kauno, mehmen me kin loalopwoatohng ih. Pein ih mahsanih, lih tohto me mwahu, aramas tohto me mwahu, souleng tohto me mwahu, ahpw sohte me duweiuk. Aleluia. Kompoakepahi, kitail anahne loalopwoat. Poakohng atail pwoud, poakohng ohlo ni mehkoaruhsie. Atail kehl, atail pai, atail peneinei, atail mehkoaruhsie, kitail en kak dedicate kihong Kauno. Me duwehte Sosua koasoia, kumwail pilada ihs me kumwail pahn papah, a ngehi oh ei peneinei pahn papah Koht. Kitail kehlail. Seiloak wet kitail wie pepei, peiong anahnepen aramaso me kin kalap kalowei kitaildi. Pwe kitail piladahr solahr men kang mehn kasaliel, ahnepen aramaso kin men kapwuredohng kitail mehn kasaliel. Kitail pepdaislahr, kemelahr rahnapen aramaso, a pil kin mourda ekei pak. Kalahngan en Kauno. Wasa me I men wadohng kitail rahnwet pahn tepda sang nan Rom irelaud 9, iretikitik 10. Kohdi e mahsanih, oh kaidehn ihte met, pwe nein Repika pwutak riemeno pil pahpahki ohl tehmen, iei samatail Aisek. Ahpw kupwuren Koht en pweida mehlel ni pilipil en emen seri ko, Koht ketin mahsanihong Repika me laudo pahn uhpah me tikitiko. E ketin mahsanih met mwohn ara saikinte ipwidi, mwohn ara saikinte wiahda mehkot mwahu de mehkot suwed. Eri sapwellimen Koht pilipil wet wiawiher sang ni pein kupwure, ni e ketin malipeira, ahpw kaidehn sang ni mehkot me ira wiahda. Aleluia. Iei ih kupwuren Koht met. E mahsanih me kailongki Isau ah poakepoake Jacob. Nan koasoipen pirien wet, Jacob me tikitik oh Isau me laud. Nan mahsen wet pein ih mahsanih me laudo pahn uhpah me tikitiko. Koht mahsanih mepwukat koaros mwohn ara saikinte ipwidi. Ira mihmier nan kapehden ara nohno. A Koht ih kapwuradahr oh mahsanih me kailongki Isau, oh Isau me laudo pahn uhpah me tikitiko. I koasokoasoia kapwan ekis mahwen wet nan paliwar ehu. Anahnepen aramas oh anahnepen ngehno. Wasaht kadehde me tikitiko, iei me anahnepen ngehno. Me laudo ni ansou me kitail ipwidi sang nohno. Oh wasaht kadehde me kupwuren Koht pweidahr nin duwen sapwellime pilipilo, kaidehkin sang ni mehkot mwahu me ira wiahda. A Koht kupwuradahr met oh mahsaniher, I men nda me mahwen laud wiewiawi nan paliwar ehu. Anahnepen aramas oh anahnepen ngehno. Pil nan Rom 8, iretikitik 7 e mahsanih, irail kan me kin kapwaiada anahnepen aramas re wia imwintihti ong Koht. Eri komwi oh ngehi sohte wia, de kitail sohte wia momourki anahnepen aramas. Ahpw kamehlele me kitail kin idawehn Ngehn Sarawi. Kitail sohte wia imwintihti ong Koht, ahpw kitail wia kompoakepahn Koht. Sang ni pilipil wet me kitail pilada. Eri ong kitail, kesempwal ong kitail nan mour wet, pwe kitail kohkohwei ekei pak anahnepen aramaso kin pwerdahdo. A komwi oh ngehi me pwukoahki ma en pweida dahme e kin wadohng kitail. Kitail pil kohkohwei oh kin pwerda kailo kin miehda anahnepen aramas. A katat, luwak, lingeringer, peirin, sakaula. Eri pein ih mahsanih me irail kan me kin momourki anahnepen aramas sohte pahn iang pedolong nan wehin Koht. Kitail kak kilang kesempwalpen sapwellimen Koht mahsen. Pwe kitail sohte wiahla sapwellimen Koht sang ni atail kin popohse mahsen en Koht. Kitail sohte wiahla sapwellimen Koht sang ni atail iang towe mehnia pelien lamalam. Kitail sohte wiahla sapwellimen Koht pwehki kehlail en meirong. Soh. Sangete ni atail pilada oh mweidohng me tikitiko en control me laudo. Nin duwen e mahsanih nan Sohn 3, Nikodihmwos e wia ohl emen me maiong kosonnedo, iang kawehwehdi kosonnedo. Iang mihmi nan pelien lamalam ehu me kitail pahn nda Parisi. Ahpw dah kahrepen en waido rehn Sises nipwong ehu oh koasoia se ese, wehwehki ih oh iengeh kau, re wehwehki me Sises pekederdo sang rehn Koht. Ahpw kailok mihmi rehrail. Kahrehda re pilipilahne kemehla. Mwein Nikodihmos waido nipwong pwe e perki e de pil lekdeksang eh pelien lamalamo. Soahng tohto me kitail kak koasoiahki Nikodihmos. Mwein e kahng aramas de kilang me ih emen sounkawei kosonnedo ahpw kohdo kalelapak rehn kapintehu. Dahme songosong en kalelapak reh? Sises sopwukala dahme songosong en rapahki. Pwehki Nikodihmos koasoia se kamehlele me komwi pekederdo sang rehn Koht. Pwe dahme komwi wia kan sohte me kak iang wia. Sises kadehdehiong, I ndaiong uhk ni mehlel, mehmen me sohte ipwidi sapahl sohte kak iang pedolong nan wehin Koht. Nikodihmos uhdahn sohte wehwehki ih kahrepen eh kalelapak, ia mwomwen aramas lapalahn men e kak pwurehng ipwidi sapahl? E kak pwurehng pedolong nan kapehden ine? Sises mahsanih me paliudu kin ipwidi sang aramas, ahpw palingehn kin sang rehn Ngehno. Mwein ekei pak kitail kin medemedewe ni ansou me kitail mihmier nan pwukoa. Ngehnen Koht mie rehtail, kompoakepahi. Tamataman me mahsanih dahme ke irehdi nin sampah e pahn irairdi nanleng, oh dahme ke mweidada nin sampah e pahn mweimweida nanleng. Kihio mihmi rehmwi oh rehi. Ma kitail pahn mweidohng en ketlong nan atail mour. Me pein ih mahsanih nan Kaudiahl 3:20. Ia mwomwen mweidohng? Kihio mihmi pohn lowomwen, koasoia, Koht mwahngih atail madamadau pohnangih. Mwohn atail saikinte ipwidi, Koht mwahngiher atail mour oh unseklahr atail seiloak mwohn silangin Koht kitail ipwidi. Ahpw tamataman me mahsanih dahme ke irehdi nin sampah e pahn irairdi nanleng. Koht mwahngih kitail unsek, ih kahrepen eh mahsanih me lel piten mangata wadawaddi. Ahpw Koht sohte pahn wia mehkot lao komwi open peseng dewe semwien. Koht kupwurki en kaun kitada, ahpw e sohte pahn kaun kitada lao kita open dewe sata oh koasoia, mweidohng komwi ei mour. Kahrehda kitail pil kak mihmi nan pwukoa, ahpw momourki ahnepen aramaso, sakaula, kailok, akatat. Kitail kak rong atail mour nan mahsen en Koht. Ia wasa me kitail mihmi ie? Ma kitail idawehn Ngehnen Koht, de kitail medemedewe kitail tehk atail weweidwei ma kitail sou kin weweidki ahnepen aramas. E kesempwal ong kitail, kitail en kak tehk pwe I kalap koasoia me mahwen wet wiewiawi nan paliwar ehu. Komwi oh ngehi me pwukoahki. Koht kihong kitail pwung pwukat koaros pwe kitail en pwukoahki. Nan lokaiahn wai o ni imwilahn wahn Ngehno e nda self control. Kitail me pwukoahki pwe kitail en kak kapwarehda Anahnepen aramas de anahnepen ngehno. Pwehki kitail kak kilikilengwei, kak mihmi Maui, ahpw ei madamadau mihmi Pohnpei. Mihmi silipwurlahr nan sounpar kei nekiero. Tepel kin kalap kapwurehkitailla mahs, kin kahrehda atail kin pwupwidi ekei pak. Ahpw dahme I kesempwalki, pwehki e mahsanih likwerih ei pahn sapeng uhk. Kitail kak tehk koasoipen Partimus. Mwomwohd ni kelen ahlo. Rongada ngilen lapalahn mworong, ahpw idek ihs mwo kan de dahkot mwo kan. Aramas me mi limwahn kau ahpw koasoiaiong Sises. Partimus, I kamehlele me kin rong koasoipen Sises. Iei kahrepen e likwerih Sises. A irail me mi limwahn kau soangen kauhdi, dehr mweseisei. Partimus sohte pil rong irail, e kalaudehla ngilen me Pwuhk Sarawi kadehde. Sises! Sises, dahme kahrehda ngilen mwen e kohkihdi ekei pak. Pwehki mwein medemedewe aramas, koasoipen aramas kan me kin kohdo, me kahrehda atail kapirdi ekis ngilatail kan pwe aramas kan de rongada. De ekei pak kitail pil kak weweidweid duwehte Nikodihmus, me suwedki pwe aramas de kilang ie. Kompoakepahi, aramas kak kemehkitailla ni paliwar, ahpw re sohte kak doahke palingehn. A Koht me kesempwal, pwe e kak doahke paliwar, e kak doahke palingehn. Kitail anahne pilada peikiong Koht. Kitail anahne likwerihki. Ke dehr perki dahme aramas pahn ndahkin uhk. Pwehki ni ansou me re soangen kauhdi ngilen Partimus, Pwuhk Sarawi kadehde me ahpwte kalaudehla ngilehu. Mehlehiong Sises eh malipe, mwalindaiong en kohdo. Ni ansou me irail pousehiong, Sises mahsanih en patohla reh. Ni ansou me lel rehn Sises, a Sises kalelapak, dahme ke anahne? E koasoia, I men pwurehng kilangada wasa. Wow. I men pwurehng ehuong komwi. I men pwurehng momouriong komwi. I men pwurehng komwi nek kahdaneki. Ahpw ih me koasoia, I men pwurehng kilangada wasa. Wehwehki lepin lokaia wet e kilang wasa ie rahn teio. Ahpw e masukunla. E likou rahn teio. Ahpw nan irair en ansou e kilisou. Aleluia. Kitail kidikid rahn teio, rahn pwoat kitail namenek. Kitail kak kilikilangwei ni pisikeli, medemedewe me atail kilikilangwei e mwahu. Ahpw palingehn maskun. Sises mahsanih me sohte maskun men kak kahre maskun. Eri pein ngehi kilang me Jesus is the light. Sises me wia marain wet me kitail anahne mweidohng atail mour. pwehn serei kitail nan seiloak wet. Kitail anahne medemedewe, medemedewe en me tikitiko. Kitail anahne medemedewe en me tikitiko ansou koaros, momourki mouren me tikitiko. Me Koht mahsanih, I soangen ohl me I pwungkihong met, soangen aramas me kin kapwaiada ei mahsen. Ihs me I koasokoasoia? I koasokoasoia Depit, mehn mwuhro, me ipwidi mwuhro, me wiahla nanmwarki mwuhro. Kitail kak kilang pwe mwein story en Sohl, eh background mwein sohte nohk suwed duwehte en Depit. Ahpw kitail kak kilang wekpeseng en ira riemenet. Duwen Koht eh perenki Depit, Depit kin sapwungala duwehte kitail aramas ansou pwukat. Ahpw ansou me Koht mahsen uhdahn peikiong. Kahrehda Koht kupwurki komwi oh ngehi en peikiong ih. Kalahngan kihong Kauno. Atail mour en duwehte mouren Sakies, me uhdahn ahneki mohngiong en men kilang Sises. Kahrehda e sohte itarki wasa mihmi ehu. Ni eh kohla, Pwuhk Sarawi kadehde me mwotomwot. Ahpw kohla iang kilang, pedoisang nan eh ohpiso, pwilikihdi nah pwuhk, nah pinsel, kohla iang kilang Sises. Kohla sohte kak kilang pwehki paliwar ehu mwotomwot. Ahpw mwekid sang wasao, tangala mwohn pokon oh douda nan tuhkeio. Kitail sohte anahne itarki wasa kitail mihmi ie. Kitail anahne mwekid sang ma kitail kilang ma atail mouren souleng sohte keirda, duduwehte mwotomwot, kitail anahne mwekid sang wasao. Pwe kitail wehwehki me pwoson kelehpw kin kaperen Kauno. Ia uwen pokon en aramas me idawehn Sises? A Sakies make our God turn around. Make him turn around. Pwehki mie pwoson mie reh, mwekid. Ia uwen pokon me idawehn Sises? Ahpw mouren Sakies doahke Sises, kahrehda Sises uhdi, sarada, koasoia, doudihdo, rahnwet pahn lel ni mwomwo. Sises malipalipe komwi. Sohte lipilipil kompoakepahta. De mehmen me saik mweidohng Krais eh mour, me iang mihmi nan pere wet kuloak wet, Sises malimalipe kita me e men ketlong nan imwata. E men ketlong nan ata mour pwehn kak mweidohng kita saledek, mour soutuk. Pwe ni ansou me mahsanihong Sakies, doudihdo mwadang, pwe I pahn pedolong nan imwomwo. Sakies doudi ni peren laud oh ritingehng Sises ni mwehu, oh kesihnenda mwohn Sises oh koasoia, ma mie aramas emen me I pitiasang, soahng ehu pahn kapwurehiong pahn pak pahieu. Kaun Sises perenda, ahpw anahne Apraam emenet, komour lelehr nan ihmw wet. Pwehki e wehkada mwomwen eh mour, pwehki irail sounruk taksis, re kalap piti aramas kan. Oh ese me wia, kahrehda e koasoia, iei ih kupwuren Kaun Sises e men ketlong nan ata mour. E men kaun kitada. E sohte pahn kaun kitada pwehn liduhkin kita, ahpw pwehn kaun kitada pwe kita en kak saledek nan ata momour en ehuong ih. Eri kalahngankihong Kauno wadepen ehu rahn me ketin mweidohng kitail kompoakepahi kehlail, kompoakepahi, mweidohng Kauno omw mour. Atail mour en kak duwehte mouren Sakies, kupwur mahk pwe wasa I mie dengkiet kunehr, ahpw e pahn kaweidiehr ansou wet ei ehuong kitail nan mahsen wet. Kitail en kak momourki mouren Sakies. Ke dehr itarki dahme ke mih loale. Wiahiong mehkot. Wiahiong mehkot. Likwerih Kauno. Ke dehr itarki ngilemwen. Wiahiong ngilen, ngillaud. Kapinga Koht, kalahngan en Kauno. I pahn kapakap oh ritingidi atail ehupenen menseng wet. Pwehki ei sohte men kawehki ahi ehuong Kauno tohn imweio de neighbor, kahrehda I kin tangasang wasao. Ahpw sapwung wasa I mie pwe io rotorot dengki ka kon. Ahpw kalahngan en Kauno. Koht wet ketiket wasa koaros. Mwohn silangin Koht sohte rotorot. Kalahngan en Kauno. Kitail ehupene kapakap. Kaping, lingan, wahu oh kasapahl kalahngan koaros en kin kohiong komwi Siohwa Koht. Pwehki omwi limpoak, Maing Sahm. Komwi Koht emen me sohte kin lipilipilki aramas. Ahpw pein komwi kadehde me pwoson kelehpw kin kaperen komwi, Lord. Ih kapakap ei mour, de aht mour en kak ahneki mouren Sakies, me sohte itarki wasa e mihmi, anahne mwekid. Pwilikihdi eh pai, ah ohpis, Maing Koht, pwehn rapahki Sises. Nin duwen eh mahsanih, ih me ahl, mehlel oh mour. I sohte pahn itarki wasa I mihmi ie, Lord. I will continue, Lord, nan mour wet pwe I en sihk komwi. Nin duwen omw mahsanih, rapahki ie, a ke pahn dier ie. Erein ei wie momour, Lord, nan paliwar wet, I sohte pahn uhdi sang raparapahki kupwuromwi oh mweidohng komwi en kak kaweid ie, doadoahngkin ie, Lord, nin duwen kupwuromwi. Jesus, your name so great. Your name so wonderful. Every knee will bow down and every tongue will confess that you are the Lord and the King of the kings. I praise you, I thank you. Kapwurehiong komwi kaping, lingan, wahu oh kasapahl kalahngan koaros en kohiong komwi. Ni mwaromwi Kaun kalahngan, ieias ei komwi kelehpw Sises Krais. Amen. Amen.